Aql-aɣ nuɣal-d ass-agi uṭṭun amaynut, maca d asentel icudden ɣer JSK, tarbaɛt tanaddalt n lmeẓyen n Yiqbayliyen. Nruḥ s telqayt deg umezruy n JSK, irgazen d isleɣmay i d-iɛeddan fell-as, JSK d umennuɣ ɣef tmagit, le combat identitaire, JSK di Tefriqt, ar taggara mačči d yiwen, ur nettaf ara yiwen ad ɣ-d-iḥekku yakk amezruy-agi am Muḥemmed Ḥawcin, i tessnem, twalam-t-id yakan di TQ5, d aneɣmas anaddal yettwassnen. Ad s-iniɣ i Muḥemmed, azul fell-ak a Muḥemmed. Azul fell-ak a Racid, azul wigad i ɣ-d-yettabaɛen tilivizyu-agi TQ5, wellah ar s lferḥ i d-rziɣ i uxxam-agi-nwen, un beau studio, Allah ibarek. Et puis, bac ad nehder ɣef la JSK, nehder ɣef waddal, d ayen i icebḥen, d ayen i yettabaɛen addal, amezruy la JSK, ayen d-tewwi i tmurt, cciɛa i d-tefka i tmurt-is, d ayen aɣ-yessefraḥen, u ak-d-iniɣ, awal am wagi, ẓriɣ belli neqqim kra n tsaɛtin, neqqim yiḍ kamel, neqqim ass kamel, yerna akken ur d-ikeffu ara lweqt. D acu-agi i yeǧǧan, Muḥemmed, nniɣ-t-id, d akken ur nezmir ara ad t-id-nesɛeddi deg umebrid, ad s-nruḥ aḥric, aḥric. Maca, a Muḥemmed, uqbel ad nebdu tadwilt-agi, neẓra d akken ma d-nenni Tizi Uzzu, llant snat twaculin i d-yettɛawaden, ismawen-nsen icudd aṭas ɣer JSK, les Ḥawcin, les Ḥamutan, ad s-nruḥ yiwet yiwet, xaṭer icudd ismawen-agi ɣer umezruy n JSK. Ḥawcin, ad nebdu seg-k keččini, d aneɣmas i yettwassnen, nḥemmel, iḥemmel aṭas n tsutiwin. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ amecwar-ik, amek i d-tebdiḍ annar-agi n tɣamsa, anda i teɣriḍ, melmi, ar taggara. Wellah, ar k-id-cekkreɣ, Racid, ma d-tiniḍ tawacult-iw, la famille Ḥawcin, nekkni laṣel-nneɣ Ibetrunen, 4 neɣ 5 les kilomètres n Tizi Uzzu, taddart-iw qqaren-as Iqemmuden. Mais aṭas i ken-yessnen belli d Tizi Uzya, yeɛni, ha? Tizi Uzya, nnuleɣ di Tizi Uzzu, lakin taddart, ur nezmir ara nettu tajaddit, ur nezmir ara nettu taddart. Mazal ar ass-agi, ma tili tmeɣra, ma tili lǧanaza, ma yelli nettruḥu ar taddart. Des fois, même ad d-ɛeddiɣ kan d abrid, ḥebseɣ i taddart, ad waliɣ les cousins, arraw ɛemmi. Mi d-tbedreḍ les Ḥemmutan, tamɣart n gma, ad tt-yerḥem Rebbi, d taḥemmutit, am i neqqar. Les Ḥemmutan, aṣel-nsen deg Iflisen n lebḥer. Aṣel-nsen, yiwet taddart i mu qqaren Taxamt n Leɛlam, ar ass-agi ṣṣḥab Tegzirt ssnen, ṣṣḥab Iflisen. Donc, umbeɛd, hejmen-d, usan-d lweqt-nni ar Tizi Uzzu. Donc, d tiwaculin i meqqret, ɛla kulli ḥal, di Tizi Uzzu, sɛan nnesba gar-asen xilla, yeɛni, zemreɣ ad k-id-iniɣ, par exemple, amɣar n baba, ad t-yerḥem Rebbi, netta d atmaten-is i rebɛa yid-sen, mmuten i rebɛa, ad ten-yerḥem Rebbi. Rebɛa n Iḥawcin jewǧen akked rebɛa n Tḥemmutin. Yeɛni, tout ça, pour vous dire, bac ad k-d-iniɣ belli tiwaculin-agi, yeɛni, dduklent si zik. Voilà. Donc, nekker-d daɣen tiwaculin i d-yefkan xilla n warrac i d-ixedmen addal. Addal Iḥawcin, par exemple, ɛemmi, ad t-yerḥem Rebbi, Ɛmer Ḥawcin, d amyurar ifazen zik, c'était le premier international, l'histoire deg umezruy la JSK, Ɛmer Ḥawcin, international i zik, d amyurar i ifazen. Nekk deg wasmi lliɣ mecṭuḥeɣ, leɛbeɣ, je suis en minime cadet, sɛiɣ gma Lḥamid ileɛɛeb di l'équipe la JSK, sɛiɣ mmi, isem-is Lḥusin, ileɛɛeb la JSK, tout ça pour vous dire belli la JSK d tawacult-iw tis snat. Ma d Iḥemmuten, kif kif, yella Ḥasan Ḥemmutan-agi, d xali, zik, d amyurar ifazen, ileɛɛeb i la JSK, umbeɛd iṣubb ar Lezzayer, i Lmuludya n Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer, xaṭer ad k-d-iniɣ zik Leqbayel, ṣṣḥab Tizi Uzzu, win ifazen ad iṣubb ar Lezzayer, ad iruḥ ad iseǧǧel iman-is i Lmuludya, xaṭer mqarabent, xeddmen ɣef cciɛa n tmurt-nsen, ɣef umezruy n tmurt-nsen. Donc, les Ḥemmutan, on a eu des champions d'athlétisme lweqt-nni, qqaren-as Rezqi Ḥemmutan i Lezzayer. Donc, ce sont deux familles, tiwaculin i itebɛen addal, fkan-as lqima-s, fkan-as cciɛa-ines i tmurt n Leqbayel. D acu i k-yeǧǧan, Mass Ḥawcin, teḥkiḍ-iyi-d yiwet n tedyant d akken imyurar i ifazen i yellan Tizi Uzzu zik, ma bɣun ma ruḥen ar Lezzayer, tturaren di Lmuludya. D acu i k-yeǧǧan Lmuludya ahat, uqbel timunent, l'indépendance neɣ umbeɛd, aṭas n Yiqbayliyen i ileɛben di Lmuludya, aṭas, si zik. Oui, ttmekkiɣ kan i ugad i ɣ-yettabaɛen tedwilt am tagi, belli zik teḥṣam zik asmi listiɛmar, nekk asmi tella Fransa. Tamhersa i s-qqaren s teqbaylit. Donc, llan tirebbuɛa iṛumyen, Lɛesker n Iṛumyen i t-yezwaren, parce que sɛan les moyens, sɛan di lweqt-nni, ilaq ad tesɛuḍ les équipements, les tricots, isebbaḍen, ttqacir, ibaruten, et tout ça, ça demandait de l'argent, ilaq iṣurdiyen. Donc, ma d-yewweḍ yiwet teswiɛt anda agdud n tmurt n Lezzayer, ilemẓiyen n tmurt n Lezzayer, i merra timdinin n tmurt n Lezzayer, kkren-d qqaren-ak mačči aṛumi kan ay ileɛɛeb addal, mačči d aṛumi kan ay ileɛɛeb ddabex, même nekkni nettikki, même nekkni ilaq ad nesbedd tarbaɛt n ugdud ilemẓiyen n tmurt n Lezzayer, ama di tmurt n Leqbayel, ama di Wehran, ama di Lezzayer, ama di Qsenṭina, ama di Ɛennaba. Donc, walakin lweqt-nni, Iqbayliyen, Izzayriyen i d-yekkren, ttarun, ttlɛaben akked tirebbuɛa i yesɛan ilemẓiyen n tmurt n Lezzayer, xaṭer llan les équipes iṛumyen, qqaren-as des équipes coloniales, akka, llan les équipes d'autochtones. Donc, nekkni, la JSK, la plupart les joueurs i ifazen i Tizi Uzzu, eh ben, ma ttṣubben ar Lezzayer bac ad lɛeben une équipe qui joue en division d'honneur, yeɛni aḥric amezwaru, usawen, eh ben, ttruḥun ar Lmuludya, xaṭer Lmuludya, lweqt-nni, d tarbaɛt n ugdud azzayri, tfehmeḍ? Donc, ur ttaru ara, din ur leɛbeɣ ara nekkini l'équipe iṛumyen. Ad smektiɣ kan ugad i ɣ-d-ismeḥsisen, i yettabaɛen, belli, par exemple, i Tizi Uzzu, llan snat terbaɛin. Tella l'équipe l'OTO, Olympique Tizi Uzzu, l'équipe iṛumyen zik. D'ailleurs, d taqdimt, tnul deg 1912, 1912. C'est un ancien club. La JSK, cḥal n 30 sna mbeɛd i d-kewnen meqqar la Jeunesse Sportive de Kabylie. Di 46. Di 46. Di 46. Ad d-smektiɣ kan belli llan, ɛla kulli ḥal, quelques expériences, par exemple, deg useggas n 30, 28, 30, 1928, 1930, llan kra n warrac Tizi Uzzu, ils ont essayé de faire une petite équipe, une première équipe, qqaren-as Rapide Club de Tizi Ouzou, les années 28, 30. Umbeɛd lmacakil, lweqt-nni, ad nexdem, ur d-nxeddem ara, donc ɛawlen, ḍewren, ḍewren, umbeɛd feclen i tmesalt-agi tamezwarut. Umbeɛd wwḍen-d la deuxième expérience, deg useggas n 40, en 40, bɣan ad xedmen yiwet terbaɛt yusemman l'Association Sportive de Kabylie, qbel la JSK. Qqaren-as l'ASK. L'ASK-agi, wi tt-yebɣan, lweqt-nni aqerru terbaɛt-agi, d Bugaṭu lweqt-nni, qqaren-as Si Lḥanafi Sidi Saɛid, c'était un Sidi Saɛid. Netta i iheggan dossier bac ad yetters isem-is i la Ligue n Lezzayer. Walakin lmektub a voulu que, malheureusement, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, deg yiwen l'accident automobile. Donc, yewwi le dossier-nni, ugad i yettikin i k-yesfeclen, netta i yeɣran, netta i yessen lqawanen, akka. Donc, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, tewweḍ-d la Deuxième Guerre mondiale, 39-45, si 39 ama d 45. Donc, tewweḍ-d lgirra, mačči d lawan n waddal, mačči d lawan, Dɣa 45 ttwassen tidyanin n Xerraṭa, Galma d Sṭif. Tanemmirt fell-ak. Mi tewweḍ 45, tekfa la Deuxième Guerre mondiale, le massacre de Xerraṭa, de Galma, de Constantine, le 8 mai 45, donc, ur d-yefka ara Rebbi wul ad nexdem addal, ad nezhu, yewweḍ leḥzen, llan lmutat, cḥal i yemmuten, yegla. Donc, c'est pour ça que la JSK, ami d-yewweḍ lmektub-is, deg 1946. Ssufeḍ kan a Muḥemmed ad d-smektiɣ dakken nniɣ-awen-d d iḥricen, atan nniɣ-d ɣef umecwar n Muḥemmed Ḥawcin, ad nuɣal ɣur-s au fur et à mesure, parce que ma nteddu di lweqt ad d-yeḥku ɣef yiman-is, maca tura aql-aɣ nekcem deg umezruy. Donc, di 46, aql-aɣ di 46, amek i d-tlul JSK, Muḥemmed? Vous résidez au Québec ou vous comptez immigrer ? Le Centre de formation Trait d'Union vous offre des formations en ligne, diplômantes et admissibles aux prêts et bourses en lancement d'une entreprise, vente conseil, comptabilité et vente de voyage. Trait d'Union, c'est pour moi une deuxième famille au Québec. Un personnel très accueillant et très professionnel. À Trait d'Union, j'ai trouvé la formation qu'il me faut pour réussir au Québec. En 10 ans, nous avons accueilli, formé et encadré plus de 5000 étudiants et nous sommes très fiers. Avec Trait d'Union, profitez de l'expérience d'une équipe professionnelle et disponible en tout temps. Trait d'Union, de votre réussite, une meilleure façon d'avancer. Donc, di 46, aql-aɣ di 46, amek i d-tlul JSK, Muḥemmed? Et voilà, donc, lweqt-nni, cfiɣ, yella Dda Ɛli Ben Slama, ad t-yerḥem Rebbi. Melmi kan i yemmut, ɣas ansi talwit. Ilindi kan, 92 sna leɛmer-is, il a fait partie de wigad i d-yekkunen la JSK, qqaren-as les membres fondateurs. D'ailleurs, lweqt-nni mi lliɣ d ilemẓi nekkini, netta d ṛṛayes-inu n lekcafa, les scouts. D argaz d amusnaw, d aɛeqqal. Et même iqqar-iyi-d, nekkni nettwali Aṛumiyen kan i yettlaɛben addal. Nekkni meḥsub am akken nettwaḥqer, walakin nekkni d tamurt-agi-nneɣ, tamurt-nneɣ, ad nesɛu le droit, même nekkni, ad nexdem tarbaɛt, ad nelɛeb ddabex, ad neḥfeḍ, umbeɛd après ad nexdem les matchs akked l'OTO-agi, tuɣal-aɣ tura mačči am nettat ay ileḥḥun dagi. Donc, yenna-k, on a décidé nexdem la réunion, xilla les réunions, bac akken ad d-nheggi tagi meqqar l'équipe la JSK. Asmi xedmen tarbaɛt, llan Iṛumyen lweqt-nni, llan kan Leqbayel, c'est des syndicalistes, c'est les syndicats ixeddamen. Ils ont voulu récupérer la JSK-agi, ça veut dire, ad wen-d-nefk lbiru, nekkni nesɛa lbiru, nesɛa anda xedmen les réunions, walakin ad tt-nessekcem i syndicat iṛumyen lweqt-nni, qqaren-as la CGT. La CGT, c'est la Confédération Générale des Travailleurs. Ini-as ad tt-nessekcem i la CGT, comme ça, ad tesɛum lbiru, ad wen-neshel l'umur, umbeɛd ilmeẓyen, arraw, ilmeẓyen n Tizi Uzzu, nnan-as, ala tagi ur ṭṭrun ara. Ini-as nekkni, c'est pas un club corporatif, s trumit. Corporatif, yeɛni, d tarbaɛt n waddal ixeddamen. Ini-as nekkni, nebɣa ad nexdem un club civil, am l'OTO, am Lmuludya d'Alger, ad nettikki la FIFA, la Fédération Internationale de Football, ad nettikki la Ligue d'Alger. Ini-as nekkni, on veut un club civil, mačči d club ixeddamen, un club ixeddamen corporatif, l'usine textile Mirabeau, zik après, bien sûr, quelques années, l'usine Sonatrach, l'ENIEM, akka, c'est ça le corporatif. Tfehmeḍ? Dar tura neqqar-as, nsemma-yas la Ligue Sport et Travail. Tinna meḥsub d zzhu, d aqeṣṣer, axeddam yekfa, mi yekfa lxedma n l'usine, iruḥ ad ilɛeb cwiya ubalun, bac ad idhu, bac ad yestreḥ lmux-is. Walakin nekkni, ini-as nebɣa la compétition, nexdem véritable championnat. Compétitif, akken i neqqar akka. Asmi ẓran la CGT, ils ont essayé, asmi ẓran belli feclen, xesren, nnan-as i akk-nettak lbiru, suffɣen rbeɛ-agi n warrac yebɣan ad xedmen la JSK, suffɣen-ten i lbiru-nni. Ufan-d iman-nsen deg ubrid. Amek ara nexdem? Eh ben, lweqt-nni, c'est un cordonnier, d axerraz, meqqar d axerraz, cordonnier, yettripari isebbaḍen, qui a récupéré le siège de la cordonnerie, c'est monsieur Amirouche, ad t-yerḥem Rebbi. Umbeɛd, après, ufan-d amkan anda, ufan-d amkan deg yiwet lqahwa, qqaren-as Café de la Jeunesse. Xedmen kra n tektabin, les registres d leqjar akka, timeddiyin, ad ṭṭfen ṭṭwabel n lqahwa, xedmen les réunions, c'est pour vous dire que ça n'a pas été facile. Aql-aɣ deg useggas n 40 akka. Donc, am 46, ils ont déposé à partir du mois de juillet, du mois d'août. Donc, ttazzalen, xedmen dossier, ilaq ad tserseḍ dossier à la préfecture, ilaq ad k-d-fken l'agrément, et encore, lweqt-nni, Tizi Ouzou, c'était pas une préfecture, c'était une sous-préfecture. D'Alger, non, non. Une sous-préfecture, oui, bien après. Sous-préfecture de... Zik, c'était la préfecture d'Alger. Voilà. Zik, il y avait préfecture. C'est pour ça qu'il faut faire une demande à la Ligue d'Alger. Bien sûr. Voilà, d'accord. Zik, il y avait la préfecture d'Alger, la préfecture de Constantine, la préfecture d'Oran. Trois pôles. Donc, à Tizi Ouzou, ticket تبع Lezzayer. Donc, la Ligue d'Alger, ils ont déposé le dossier avec, donc, les couleurs lweqt-nni, c'était le vert et le rouge, hein. Mais ils avaient une deuxième tenue de couleur, c'est le vert et jaune. Le vert et jaune, qqaren d imezwura, afacu. Tout simplement, à Tizi Ouzou. Les genêts. Les genêts, Ouzou, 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 ouais. Neẓra belli Ouzou, les couleurs, c'est vert et jaune. Voilà, voilà, c'est ça. Un peu pourquoi, d'ailleurs, même le groupe scout de Tizi Ouzou, meqqar scout Lhilal, on avait le foulard vert et jaune aussi. Donc, c'était les couleurs de Tizi Ouzou. Wow. Et puis, c'était un peu les couleurs qui symbolisaient la nature en Kabylie. Et puis, greɣ tamawt, Dda Ɛli, ixsan si talwit, il était visionnaire, ur s-yefki ara isem Jeunesse Sportive de Tizi Ouzou, de Kabylie, parce que yettwali lebɛid. Il veut rassembler que le Leqbayel autour d'un, c'est-à-dire, il veut que le club JSK appartienne à tous les Kabyles. Xaṭer à l'époque, c'est ttsemmayen Olympique Tizi Ouzou, la Rapide Club de Tizi Ouzou, mais netta yebɣa ad tt-yerr de toute la Kabylie. D awal lɛali a Racid, d awal lɛali d-tenniḍ, yettiki deg umezruy, yerna tesɛa tanqiḍt i ifazen. Nekk hedreɣ akked les anciens, yella Dda Muḥend, Muḥ Lwennas Madiou i s-qqaren, yemmut ṣafi tura 21 sna, ḥemmleɣ-t, ttqadareɣ-t, xaṭer zik, Ça a été l'un des premiers secrétaires de la JSK en 1946. Yeɣra, c'était un comptable. Et après 62, juste après l'indépendance, netta i yellan président de la JSK. Qqaren-as Muḥ Lwennas Madiou. Asmi yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, il avait, yekcem lqern, 100 ans, 100 sna, iṭewwel-as Rebbi, isem-is, i tudert-is. Voilà. Donc, yenna-yi-d, lweqt-nni, yenna-k neẓra, newzen-id, llan wigad as-nsemmi l'USM Tizi Ouzou, par exemple, nnan-t-id, llan wigad i s-yeqqaren l'USM Tizi Ouzou, l'Union Sportive Musulmane de Tizi Ouzou. Parce que musulman, c'était en vogue à l'époque. Tarbaɛt-agi, ad s-nefk lqima-ines, ad tmettel merra tmurt n Leqbayel. Ad s-nsemmi Jeunesse Sportive de Kabylie. Qui a pris cette décision ? Ben, à l'unanimité, wigad proposen, bon, llan wigad imusnawen, fkan-d lɛeqliya-nsen, sfehmen-asen, c'est une bonne chose. Ayɣer? Ini-as ma yella amyurar i ifazen deg Iɛeẓẓugen, ben, il y avait des joueurs d'Azazga, c'est qui la JSK. Les Boukersi, par exemple, lweqt-nni, des anciens joueurs d'Azazga dans les années 46-50. Llan les joueurs i ifazen Larebɛa n At Iraten, lweqt-nni qqaren-as Front National, il y avait Leḥlu, par exemple, nekk ur ssineɣ ara, walakin lliɣ mecṭuḥeɣ, mais yeǧǧa-d awal-is deg umezruy, Leḥlu-agi, Larebɛa n At Iraten, yettikki deg la JSK. Llan wigad, ula yella mmi-s n Draɛ Ben Xedda, lweqt-nni qqaren-as Mirabeau, ifazen, Muḥ Ḥamek, Ḥamek, qui était un grand gardien de but-nni, lweqt-nni qqaren-as le chat du Bellois, Iṛumyen i s-isemman akka. Donc, fkan-as une dimension, une dimension la JS Kabylie, mais aussi une dimension identitaire. Tettmettil tmurt n Leqbayel, anda ma ruḥen, ad semlil, xaṭer la JSK d tarbaɛt n waddal, walakin d aɣerbaz, d aɣerbaz n tdukli, d aɣerbaz n tirrugza. Même d'ailleurs, nesmekti belli asmi d-yewweḍ la guerre d'Algérie, asmi d-yewweḍ tagrawla, tagrawla, nettikki, même arraw-nsen, wigad yettlɛaben i la JSK, ḥeḍren-ten, ils ont préparé pour faire la révolution. La JSK, d'ailleurs, tesɛa xilla n ccuhada, les Iratni, les Koufi, je vous dis pas, les Kourougli, les Hamoutane, les Haouchi, nekk sɛiɣ arraw n ɛemmi, ccuhada, leɛben i la JSK. Donc, c'est pour ça que je dis la JSK, c'est un peu comme Barcelone, c'est-à-dire, c'est plus qu'un club, c'est une école. C'est une identité. C'est un patrimoine. Voilà. Voilà, tura neḥka-d ayen i d-yeḍran uqbel timunent, avant l'indépendance. Après l'indépendance, amek i tella, amek i d-tkumaṣa d'abord talɣuɣa, le championnat di Lezzayer, amek i d-yebda? Donc, s tfaṣla, rapidement, ad d-iniɣ belli asmi d-kkren, donc 46, leɛben la première saison, lawan Fransa, uqbel lgirra, 46-47, bdan deg uṣubbu d akessar, qqaren-as la troisième division. Lweqt-nni Lezzayer, tella la division d'honneur, la première division, deuxième division, troisième division. Donc la JSK tebda di la troisième division. Si lqaɛ yakk. Si lqaɛ. Texdem waḥed aseggas neɣ sin, iwɛer-as acemma, walakin imeẓyanen wwin, bdan ḥefḍen, leɛben akked tirebbuyaɛ n ugdud n Lezzayer, mais tirebbuyaɛ iṛumyen aussi, tleɛb contre l'équipe n Delles, Delles-nni lweqt-nni. Après l'OTO i d-yekkren en 1912, la deuxième équipe de Kabylie, c'était l'AS Dellys. L'AS Dellys, mais la plupart d Iṛumyen. L'AS Dellys en 1919. Wow. Bac ad d-iniɣ. Donc, bdan waḥed 2 ans, 3 ans, troisième division, la JSK tuli ar deuxième division. Umbeɛd, terna asmi première, deuxième division, terna-d waḥed sin iseggasen, tewweḍ la première division, telḥeq l'équipe l'OTO, l'équipe iṛumyen lweqt-nni, l'équipe coloniale. Ça veut pas dire d Iṛumyen merra, llan kra n Leqbayel i yettlaɛben deg l'OTO lweqt-nni. Amek ttlaɛben, d imyuraren i ifazen, walakin Iṛumyen ṭṭamaɛen-ten, ttaken-asen lxedma, ttekcamen-ten i ddula. Wa tkecmen ɣer sbiṭar, ixeddem i sbiṭar, par exemple, sɛiɣ ɛemmi Ɛmer Ḥawcin-agi, ad t-yerḥem Rebbi, Dda Ɛmer, yekcem ɣer sbiṭar, alors qu'il y avait des équipes en France, voilà, ça c'est l'équipe, le Rapide Club de Tizi Ouzou lweqt-nni. Voilà. Voilà. Donc, yella dagi Ḥamutan, Ḥawci, non? Yella le gardien de but, Abtouch, qui a joué au Mouloudia d'Alger. Yella wagi à gauche, accroupi, Belqasem Ɛelluc, qui était un grand joueur. Teḥkiḍ-iyi-d une anecdote fell-as, teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Kun as-d-awḍeḍ. Nniɣ-ak, la plupart des joueurs de la JSK, lweqt-nni, ma ṣubben ar Lezzayer, ḥasin direct Lmuludiya. Wagi Dda Belqasem, ad t-yerḥem Rebbi, d argaz lɛali, ḥemmleɣ-t. Melmi kan i yemmut, waqila, ça fait Iḥemmel yemmi-s, non, ça fait quand même une vingtaine d'années. Donc, il a joué au Rapid Club Tizi Ouzou, il a joué aussi à l'OTO, à la JSK. Asmi yewweḍ ɣer Lezzayer, iruḥ ɣer lbiru n Lmuludiya. Yenna-as usiɣ-d ad markiɣ, bɣiɣ ad ttikiɣ i Lmuludiya. Slet-d mliḥ, taḥkayt-agi teɛǧeb-iyi, i d-yeḥka. Yeffeɣ-d le secrétaire de club i yufa dinna lbiru, ixẓer-it, yeɛjeb-it axaṭer twalaḍ mecṭuḥ di lqedd. Cwiya lqedd, enfin moyen. Et puis yenna-as, ansi d-truḥeḍ? Yenna-as si Tizi Ouzou. Yenna-as isem-ik? Yenna-as isem-iw Ɛelluc. Yenna-as isem-agi, wallah, ma sliɣ, jamais sliɣ s-yes. Donc yeḥqer-it. Yenna-as ruḥ a mmi, ruḥ wali anda nniḍen, yenna-as Lmuludiya meqqret fell-ak. Wagi meskin txenq-it imeṭṭawen am akken yeččeḥ izɛef, iruḥ. Iruḥ imarka-d akked le club iṛumyen umi qqaren l'ASSE, Saint-Eugène. Donc l'ASSE, yelɛeb deg l'ASSE. Netta i tt-id-yeḥkan, mačči d ɛni ḥkan-iyi-tt-id. Dda Belqasem, i t-yerḥem Rebbi. Eh ben, leɛben, peut-être première neɣ deuxième journée, leɛben l'ASSE akked Lmuludiya, tɣelb-iten l'ASSE 3-0. Wi yemmarkan tlata yiswiyen, Dda Belqasem. Belqasem Ɛelluc i s-qqaren. Mbeɛd, ṣḥab Lmuludiya xelɛen, ansi d-yeffeɣ wehdum-agi, amcum-agi? Nnan-as yusa-d si Tizi Uzzu. Nnan-as amek ṣḥab Tizi Uzzu ttruḥun-d akked Lmuludiya? Nnan-as ruḥen ɣur-s, siwlen-as-d. Nnan-as amek ṣḥab Tizi Uzzu Leqbayel ttesnin Lmuludiya, kečč truḥeḍ ɣer le club iṛumyen? Nnan-as rǧa. Nnan-as ruḥeɣ-d, ufiɣ-d yiwen urgaz, yenna-as ihder-d akken, iqeṣṣer-id, yewzen-iyi-d, iqeccer-iyi-d, yenna-d Lmuludiya meqqret fell-ak. Yenna-as ṭṭfeɣ-d syin s imeṭṭawen, xaṭer bɣiɣ ul-iw ɣer Lmuludiya i yella. Amek ma tecfiḍ fell-as, secrétaire-agi yeffeɣ-d imir kan i le vestiaire, i stade. Dɣa yenna-as atan d wagi. D wagi i d-yennan Lmuludiya meqqret fell-ak. Dɣa les dirigeants ddan fell-as, ad k-ixdeɛ Rebbi, mačči d ccɣel-ik wagi, kečč d secrétaire, telliḍ tessiwleḍ, isem-is i l'entraîneur ad t-yewzen, ad s-ixdem les entraînements, et cetera. Donc voilà un peu l'histoire de... Donc il y a eu Mansour Abtouch, qui était un grand gardien de but, lweqt-nni. Yella d aɛessas ucebbak. Yella Ḥasan Ḥemmu n xali, mmi-s ɛemmi-s gma. Il a été un grand joueur di lweqt-nni, d amḥaddi, isem-is Lmuludiya. Eh ben, yettiki l'équipe de France olympique, l'équipe de France olympique. En 48. Deg useggas, voilà, 1948, il a même fait les Jeux olympiques de Londres. De Londres, ouais. Llan xilla Izzayriyen, la plupart d Iṛumiyen i yettekkin l'équipe de France, i yettlaɛben i Fransa, walakin i tmurt n Lezzayer, yella sin Izzayriyen, yella Ḥasan Ḥemmutan, yella win qqaren-as Beɣdad Awehrani, et puis il y avait, avant qu'il soit professionnel, il y a un joueur imyurar i ifazen ameṛṛuki, qqaren-as Lɛerbi Ben Barak. Yettwassen, Ben Barak, il a fait les beaux Jeux olympiques de Marseille. Donc voilà un peu comment les joueurs de la JSK ttruḥun, mi ruḥen sɛan aɣerbaz yiwen, Lmuludiya n Lezzayer. D'accord. Akka i t-id-nniɣ, Lmuludiya d'Alger, pratiquement même après l'indépendance, Ayt Muhub, unat, mačči d yiwen i yellan, Ayt Muhub, les Ɛemrus, les Ɛemrus, unat isem-is, ad smektiɣ belli Meḥyuz, d Leqbayel yakk. Leqbayel merra, lweqt-nni, ad smektiɣ belli même les dirigeants n Lmuludiya, la plupart d Leqbayel zik. Zik, il y avait Djaout, celui qui a lancé Djaout, les Derriche, les premiers précurseurs de Lmuludiya d'Alger, d Leqbayel. Ma nettwali Umbeɛd yeṭṭef-itt win umi qqaren Ṭeyyar. Ṭeyyar-agi, zik yesɛa lmelk, yesɛa iṣurdiyen, ixeddem, yeznuzu iḥbuben, zzit n Leqbayel i tmura n Fransa, c'était un exportateur. Eh ben, Ṭeyyar-agi, netta i yeṭṭfen Lmuludiya, yesɛa lqewwa, yesɛa lweqt-nni, Leqbayel. D'ailleurs, la preuve, ad t-id-iniɣ ass-agi, dagi di TQ5, deg umezruy, belli Ṭeyyar lweqt-nni, tellement d aqbayli, yewwi-t nnif, eh ben, iɛawen la JSK lweqt-nni, yewwi-d kra imyuraren n la JSK, xedmen ɣur-s i Lezzayer. Xedmen ɣur-s i Lezzayer, umbeɛd asmi yeẓra ttunṭrinin acemma akka, des fois d alin ar Tizi Uzzu, umbeɛd yenna-yas ẓriɣ, iqqim di Tizi Uzzu, entraîner Tizi Uzzu, yettxelliṣ-iten, tout en étant à Tizi Uzzu. Xedmen ɣur-s, yeɛni, bac tura belli llan nnif Lmuludiya, llan nnif lweqt-nni, nnif Leqbayel. Voilà. Ḥekkun-d akken Lmuludiya tɛawen JSK, est-ce que yella wannect-agi, avant l'indépendance, tɛawen-itt di tlalit-ines, wis ma yella wannect-agi, neɣ c'est une rumeur? Ẓer, Racid, yeqwa wawal. Lweqt-nni, ṣṣḥab Lmuludiya yeqqar, d nekkni i ixelqen l'équipe-agi, la JSK, nekkni i tnul s ddreɛ-nneɣ, non. Teqṣa avec les anciens dirigeants, ama d Ɛli Ben Slama, ad t-yerḥem Rebbi, ama d Muḥ Lwennas Madiou, Dda Muḥ Lwennas Madiou, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-k jamais. Yenna-k, d tagni, qqaren-d belli nefka-yasen itrikuten, nefka-yasen les tenues, nefka-yasen isebbaḍen, yenna-k jamais. Annect-agi Ulac di tarix. Nettmekti, nettwali le tableau, par exemple, le premier président de la JSK, umi qqaren Saɛdi Wakli, lweqt-nni, qui a été le premier président de la JSK. Umbeɛd, yella Rabeḥ Muḥamid. Ma ur skaddbeɣ ara, Saɛdi Wakli, neǧwa-ten, nejmeɛ Sariǧ, Meqleɛ, yakk, voilà. Kemmel. Après, yella Rabeḥ Muḥamdi. Mmi-s n ṭṭbib, mmi-s n ṭṭbib. Après, yella mmi-s, après, quelques années après, mmi-s, qqaren-as docteur Wakli, Ahmed Wakli, qui était un médecin, d'ailleurs, qui était un médecin de famille, asmi lliɣ d amecṭuḥ, cfiɣ, netta i d-yettruḥun s axxam, neɣ ma ɣ-yawi baba ɣer ṭṭbib, docteur Wakli. Il y avait deux médecins i Tizi Uzzu lweqt-nni, docteur Wakli, docteur Salhi. Mara baqi wiyaḍ irkul d Iṛumyen. Docteur Turel, docteur Chabrol, docteur Soussol, et cetera. Ça, je me rappelle quand j'étais jeune. Voilà un peu d ayen yeɛnan ayen akka d-teqqareḍ, arraw n tmurt n Leqbayel i yettsinyen di Lmuludya n Lezzayer. Voilà. Tuɣal nemmeslay-d, ad nuɣal arma après l'indépendance, après timunent, JSK, amek i d-tuɣal tlab en première division n Lezzayer? Eh ben, ad d-nesmekti deg yiwet n tenqiḍt deg umezruy, yeɛni ad d-nesmekti, Racid, belli les clubs, meqqar lweqt-nni, les clubs musulmans, moi je dirais les clubs autochtones, yeɛni, ḥebsen deg useggas n 56, il appelle le FLN. Le Front de Libération Nationale, ad tt-ḥebsen, tura yewweḍ lweqt bac akken ad nsuffeɣ stiɛmar n Fransa i tmurt, ur d-yeggri ara amkan n waddal. Ass-agi d amkan umennuɣ. Donc, ḥebsen, ils ont fait un appel, ndhen-d, fkan-d yiwet tiɣri bac akken tous les clubs musulmans ilaq ad ḥebsen. Eh ben, ḥebsen exactement, si mes souvenirs sont bons, le 13 mars 1956. Ḥebsen merra, ala les clubs iṛumyen i ikemmlen. Enfin, kemmlen ar aseggas-nni yuqan, ad kemmlen gar-asen, donc kemmlen aseggas d'après, kemmlen akka acemma, mais tous les clubs musulmans, tous les clubs autochtones, ama di Wehran, ama di Ɛennaba, ama di Qsenṭina, ama di Cclef, ama di Orléansville, i s-qqaren lweqt-nni, ama di Lezzayer, ama di tmurt n Leqbayel, ama di Bgayet, Bgayet lweqt-nni, avait Mouloudia Béjaïa, avait la JSM Béjaïa, ḥebsen merra. Donc, ḥebsen i 56. Donc, pendant toute la guerre, si 56 ama d 62, yeḥbes addal. Ama d addal, ama d amennuɣ, ama d la lutte, ama tamzazzelt, par exemple, la course, ama d addal n ddabex. Lweqt-nni, donc, ḥebsen. Parce que la JSK, lweqt-nni, ad smektiɣ belli mačči ddabex kan n football. Ttlɛaben le basket, ils avaient une section de basket, sɛan une section de natation, sɛan xilla plusieurs, sɛan la boxe, la boxe-nni lweqt-nni, et sɛan cyclisme, il y avait plusieurs sections, la JSK. Lancé ddabex, le football, mais après, elle a lancé d'autres sections. Donc, la ɛlina, yewweḍ stiqlal i 62, ssiwlen-d bac akken ad relancer le football, bac akken le football, ddabex, ad yuɣal s amkan-is, lḥaṣun stiqlal, lferḥa, tameɣra. Lweqt-nni, ben, Si Muḥend Ulḥaǧ, i yesɛan le PC n Tizi Uzzu, colonel Muḥend Ulḥaǧ, yessiwel i kra les anciens sportifs pour relancer la JSK. Yessiwel, par exemple, Mansour Ɛebṭuc, Dda Mansour, i iɛawnen lweqt-nni tura, nnan-as keččini ancien gardien de but, d amyurar n Lmuludya ifazen, tettiki di la JSK, wali arbaɛ, win ad k-iɛawnen bac akken ad nrelansi la JSK. Ad tt-nesqɛed, ad tt-nesbid, bac akken ad tebdu mecwar-ines. Fehmeḍ? Donc, il y avait Khalifa Medeiros, qui était un entraîneur de boxe, iruḥ di Fransa, yettiki, donc, deg urbaɛ-agi, i lancer la JSK. Wwin-d kra les anciens, llan les anciens joueurs i ileɛben uqbel tura. Par exemple, Muḥ Cerraq, ad t-irḥem Rebbi, qui étaient les frères Cerraq, c'était des bons joueurs, leɛben zik la JSK uqbel tura, mbeɛd leɛben istiqlal. Il y avait Ali Belhassan, par exemple, qui était gardien de but, il a Amar Hawchin. Ah, à ne pas confondre avec Ali Belhassan, Chipalo, d-yusan après, parce que mlaleɣ-ten i sin, cfiɣ, ma c'est 2005, Chipalo, c'est l'ancien goal n JSK, Ali Belhassan. Rachid, winna Ali Belhassan. Ali Chipalo Ben Lhassan. Ah, d'accord. Xaṭer xilla kimi. Donc, i 62, llan xedmen tarbaɛt la JSK, txelḍen gar imyuraren iqdimen, imyuraren imeẓyanen. Donc, llan qqaren-as le critérium. Critérium-agi, imɣaren, enfin, ugaden lweqt-nni ad smektin d acu le critérium. Ad ten-id-awin akk deg yiwen n ubrid. Ad d-awin merra tirebbaɛ, xaṭer ur tezmir ad s-tiniḍ kečč ad tleɛbeḍ national, kečč division d'honneur, non. Fkan-d les chances, zzher. À tout le monde. Tout le monde, critérium, ad tt-neṣfu s wadda. Donc, leɛben critérium, et le groupe de la JSK, par exemple, et tmenṭqat Lezzayer, ǧiha-agi Lezzayer, il y avait cinq groupes. Voilà. Donc, il y avait des groupes i Wehran, il y avait des groupes i Qsenṭina. Bac ad d-uɣaleɣ ɣer Lezzayer, il y avait cinq groupes, Il y avait un groupe, il y avait la JSK Mouloudia, il y avait un deuxième groupe, l'USM Alger, il y avait un troisième groupe, Orléansville, i s-qqaren, tagi umi qqaren Cclef ass-agi. Il y avait le quatrième groupe, c'était l'OMSE, un club n warrac n Saint-Eugène, mačči le club iṛumyen, parce que le club iṛumyen, la SSE, après l'indépendance, la SSE teḥbes. Donc, xedmen un championnat, même le mois d'avril. Yella yiwen le groupe, teffeɣ-d l'USMA d tamezwarut, le groupe nniḍen teffeɣ-d l'USND, umi qqaren Nehd, zik llan le club iṛumyen umi qqaren l'OHD, Olympique du SND, mais Nehd i yeffɣen tamezwarut. Donc, il y avait l'OMSE, un groupe, c'était le Orléansville, et le groupe i iṣeɛben, i iweɛren i lkul. La JSK Lmouloudia d'Alger. La JSK Lmouloudia, il y avait l'USMMC, Maison Carrée Lḥarac, qui était une bonne équipe aussi. Ouais. Donc la JSK, elle était première, par exemple, tout le championnat, aussi au mois d'avril, mais le dernier match, tezwar Lmouloudia, tezwar Lmouloudia s tlata tneqqiḍin. La JSK, JSK tezwar Lmouloudia s tlata tneqqiḍin. Tlata tneqqiḍin. La JSK d tamezwarut, Mouloudia d tis snat. Nqul-d ami le dernier match leɛben-t i Buluɣin, Stade Saint-Eugène. 0-0, ama dqiqa taneggarut, neɣ l'arbitre yerna-d kra n dqiqtin. Markan Mouloudia un but, iswi, iswi-nni yella deg-s ccek. Yella deg-s ccek, la xilla n ccek, mačči kan cwiṭ n ccek, xaṭer c'était une, mlaɣ d ilemẓi, ur qil smektaɣ lweqt-nni, belli ddabex yeffeɣ ar la touche, di tnalit, nitni sersen-tt i corner, tiren, tak, tak, ils ont marqué, msalama, l'arbitre iṣeffer, alors que c'était une touche, c'était pas un corner. Qqimen-d la JSK, ruḥen deg l'arbitre, icekkel lbaṭel-agi, walakin lweqt-nni ad ttmektiɣ belli au niveau de la Ligue d'Alger, llan Lmuludya ṣṣeḥḥa, sɛan irgazen i yellan, nitni, par exemple, Djaout, l'un des premiers dirigeants de Mouloudia zik, il était président de la Ligue d'Alger. Donc, tekka. Sxelḍen, donc, wwin-as la première place. Kfan, nesra mbeɛd le classement. Tezga-d JSK Mouloudia ex aequo, mais 47 points, 47. 47 points, tugar-it Mouloudia s la différence de but. Voilà, 47 tneqqiḍin, ama d Mouloudia, ama d la JSK. Ama d les buts i marqué, par exemple, Mouloudia marqué, sɛeddan 49 iswiyen, la JSK sɛedda 50 iswiyen. Tugar-itt. Voilà. Mais la défense, tugar-itt, c'est l'attaque. Mais la défense, je me rappelle, les résultats sont là, hein. Mouloudia sɛeddan-as 13 iswiyen, la JSK sɛeddan-as 15. Donc, ils ont joué. Donc, un but de différence, tugar Mouloudia, ad smektiɣ kan, wagi di avril 63, neɣ akka? Di ccer kan, di ccer, di ccer. Di ccer, di ccer kan. Donc, voilà, mais que la JSK a perdu l'occasion ad telɛeb la deuxième phase régionale. Lmuludya i yelɛeb la deuxième phase régionale, malheureusement pour elle, texser contre l'USM Alger. Donc, leɛben xemsa trebbuyaɛ, leɛben les matchs gar-asen, l'OMSE, Orléansville, Chlef, donc l'USND, l'USMA, Lmuludya. Ama taneggarut, timlilit taneggarut, l'USMA, c'est un club ifazen zik daɣen, l'équipe n Sustara, teɣleb Lmuludya n Lezzayer 2-1. Donc, l'équipe l'USMA i yetɛeddan à la troisième étape nationale. Champion d'Alger contre le champion de l'Est, contre le champion de l'Ouest algérien. Voilà. Ama d umalu, ama. Donc, di isem-is yella, c'était Hamra Annaba. Di l'Ouest, c'était le club meqqren, le Sporting Club de Médiouni d'Oran. Médiouni-agi, c'est un quartier n Wehran. C'était un grand club à l'époque. Ɣas ulamma tura tella l'ASMO, tella MCO, mais zik tella Médiouni qui yettwassen. Voilà. Jusqu'à il y a quelques années, ttɣiliɣ d'ailleurs, c'était l'MCO, neɣ l'ASMO, finalement, c'était le Sporting Club de Médiouni. C'est qui mazal le club-agi, walakin il joue en régional. Ass-agi l'ASMO zik d club ifazen, tleɛben en National 2. Ass-agi la l'MCO i yeqqlen en première division. Bon, allez, non. Donc, ils ont joué. Oui, le premier championnat après l'indépendance, c'était l'USM Alger. L'USM Alger, le premier champion d'Algérie, c'était l'USM Alger. La JSK, donc après, xelqen-d, la JSK tettwaḥqer, ad d-iniɣ bkul ṣṣaraḥa, tettwaḥqer les arbitres lweqt-nni, xedmen yiwen lbaṭel d ayen kan. D ayen kan, uqal les coulisses, les calculs, akka, si bien que la JSK, acḥal tewwet, waḥed 6, 7 iseggasen deg la division d'honneur. La division d'honneur, c'était la division tis snat. Zik, xelqen-d la Nationale 1, sulin le NED, sulin Mouloudia d'Alger, tuli l'USM Alger, tuli l'ASO Chlef, ulin l'USM Blida, Blida, par exemple, c'est un club i ifazen lweqt-nni. Donc, la JSK s'est retrouvée en division d'honneur. Plus grave encore, 2 ans, 3 ans après, la JSK tefcel acemma, tefka waḥed septième ou huitième place, xelqen-d ce qu'ils appellent la Nationale 2. Eh ben, ur s-tṣeḥḥa ara la JSK, tkemmel akken division d'honneur, armi d asmi yekteb Rebbi, ilemẓiyen deg isem-is, deg useggas, la saison 66, 66, 67, i d-yewweḍ la première accession de la JSK en Nationale 2. D acu-agi, ad t-neḥbes kan daki, axaṭer nenna-d belli ad s-negzem d tiḥricin, d iḥricen. Muḥemmed Ḥawcin yeḥka-d amezruy n tlalit JSK, amek i yella l'environnement, neɣ tawennaḍt tanaddalt n yimiren di Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel s umata. Newwi-tt-id alamma d timunent, le premier championnat, anda akka i t-id-yessefhem, JSK l'a raté de peu, bac teslab di la première division, d l'USMA i yuɣalen champion d'Algérie i tikkelt tamezwarut, u JSK truḥ akkenni, truḥ am akken ur d-tban ara alamma akka i t-id-yenna d aseggas-nni, 66 akka? 66, 67. 66, 67, dinna, elle a cartonné, tuɣal tettali-d s leɛqel, s leɛqel, d acu akka ad nẓer deg uḥric i d-itteddun n tedwilt-agi i d-isemlalen, nekk d Muḥemmed. Akka a Muḥemmed, ad neḥbes kan daki, sya ad nemlil d twilin d-iteddun, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.